Rhaglen buddsoddi cyfalaf 3 blynedd, gwerth 200 miliwn o bunnoedd i'r cyngor yw buddsoddiad Rhondda Cynon Taff, ac mae'n cael ei chyflwyno nawr yn Haf Ilau. Mae nifer fawr o gynlluniau buddsoddi wedi cael eu cwblhau mewn ardaloedd blaenoriaeth sydd o bwys i drigolion yn Haf Ilau, gan gynnwys Prif Ffyrdd, Hamdden, meysydd chwarae, ysgolion, Cae 3G newydd. Mae gwaith pellach ar y gweddill, ail-ddatblygu hen safle canolfan siopa Dyffryn Taf, Taff Vale, sefydlu ysgol newydd yn Hon yr Efail, gan gynnwys gosod caeau chwarae 3G newydd yn y Graig a Phentre'r Eglwys, cwblhau ffordd osgoi Llanharan a deoli'r A4119 yn Stinkpot Hill. Ewch i rctcbc.gov.uk/buddsoddiad RCT am rhagor o wybodaeth am y cynlluniau buddsoddi sydd wedi cael eu cwblhau neu sydd ar y gweddill yn eich ardal chi.